Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнүнэн үүммүт үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн атырдьах ыйын сүрбэккис күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук буолар. Бүгүн Арассыыйаҕа Арассыыйа былааҕын күнэ бэлиэтэнэр. Онон бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр кэккэ тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Итиэннэ бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка Арассыыйа былааҕынан телебашня сандаарыччы умайыаҕа. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйа ыыта олоруохпутун сөп. Биһиги нүөмэрбит уларыйбат 894 274 22 69 нүөмэргэ. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ иккис күнүгэр температура киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 11, күнүһүн 19, илин эҥэр улуустаргар 11, күнүһүн сүрбэ, соҕуруу улуустарга 9, 18. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6, 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 7, 15, арҕаа улуустарга 8, сүрбэ 1, Халыма Индигир улуустарыгар 6, күнүһүн 12, Дьааҥыга 5, күнүһүн 14. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 7, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 3 8 метрга тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс Дьокуускай куоракка 17, 19 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар урбаанньыт ийэлэр кэлэн ыалдьыттыахтара, устудьуон оскуолатын туһунан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ атырдьах ыйын 31 күнүттэн Сахабыт сирин бар кинотеатрдарыгар норуот комедията «Кандидат» диэн ааттаах киинэ сүрэхтэнээри турар. Бу туһунан эмиэ биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттар, итиэннэ сэргэх сюжеттэр эһигини күүтэллэр. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сонуннара. Дороболорун эһиги Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Быстах хомуурга сылдьар байыастарга өйөбүл салҕанар республика баһылыга Айсен Николаев ыйааҕынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна чугас дьонноругар тустаах көмө ыытыллар. Маны сэргэ кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэригэр уонна тус бэйэлэригэр үлэ булалларыгар көмөлөһөллөр. Итиэннэ анал үөрэҕинэн уонна араас хабааннаах чэпчэтиилэр баалларын ыйан-кэрдэн биэрэллэр. Бу туһунан правительство председателин солбуйааччы Георгий Степанов иһитиннэрэр. Ол курдук дьиэни гаастааһыҥҥа социальнай уонна медицинскэй реабилитация, бааһырбыт байыас эмтэнэр сиригэр диэри проезд төлөөһүнэ, байыаннайдар төрөппүттэрэ санаторнай-курортнай хааччыллыылара курдук миэрэлэр киирэн тураллар. Ону таһынан бу олох коммунальнай взностарын ситэри эбэтэр кэмигэр төлөөбөтөх буоллахтарына пеняттан босхолонуу курдук миэрэлэр биһиги республикабытыгар үлэлииллэр. 50 онтон элбэх оҕолоох 792 ыал биир бириэмэлээх социальнай төлөбүрү туһанан дьиэ-уот оҥоһунна эбэтэр квартира тыласта. Маннык аадырыстаах төлөбүр 2012 сылтан бэриллэр. Бэрээдэк быһыытынан көрүллэр көмөнү Саха сиригэр 20 сылтан аҕыйаҕа суох олорбут, олорор усулуобуйата мөлтөҕүнэн республикатааҕы кэрискэҕэ киирбит ыаллар ылаллар. Ортотунан 5 мөлүйүөн кэриҥэ буолар. Ити гынан баран уочаракка билигин даҕаны тыһыынча тоҕус сүүсчэ элбэх оҕолоох ыал баар. Ону аҕыйатаары аны бу сылтан харчынан сертификат бэриллэр. Дьиэ кэргэттэр ити докумуону ыллахтарына уочараттан тахсаллар. Программа киирбитэ, ол курдук бу реестргэ учуокка турар семьялар баҕаларынан бу уочараттарын кэтэспэккэ эрэ дьиэ тутар эбэтэр урут ылбыт кредиттарын сабарга диэн денежный сертификат ылыахтарын сөп. Бу сертификат буллаҕына кээмэйэ 17 аҥаар бырыһыан дьиэ расчетнай сыаныттан уонна ол курдук эмиэ киһи ахсааныттан тутулуктаах уонна биир квадратный метр орто кээмэйиттэн эмиэ тутулуктаах. Уонна бу денежный сертификат ылбыт семья бэрээдэк быһыытынан реестртэн учуоттан тахсар. Дойдуга сыл бастакы аҥарыгар саҥа массыына сыаната 12% үрдээтэ, ол эбэтэр мөлүйүөн 900 тыһыынча солкуобайга тэннэспит. Онтон сүүрэ сылдьыбыт массыынаҕа сыана 18% үрдээн 1 300 000 солкуобайга тиийдэ. Сүрүннээн 2023 сыл саҕаланыаҕыттан массыынаны Москва, Санкт-Петербург, Московская область, Краснодарский край уонна Татарстан республикаларыгар ылаллара элбэх диэн бэлиэтииллэр. Дьокуускай куоракка 11 оскуолаҕа капитальнай өрөмүөн үлэтэ толору түмүктэннэ. Үс оскуолаҕа тутуу ыытыллыбытын туоһулуур акталары түһэристилэр. Алта үөрэх кыһатыгар сотору кэминэн баттаһыахтара уонна икки оскуолаҕа кыра итэҕэс быһаҕас баарын туоратарга сөбүлэстилэр. Онон 19, 19, 17 оскуолаларга өрөмүөнү атырдьах ыйын 25 күнүгэр диэри түмүктүөхтэрэ. Санатабын, быйыл 13 оскуола өрөмүөҥҥэ барбыта. Булуҥ Тиксиитигэр уонна Хаҥалас Мохсоҕоллооҕор баар уопсай дьиэлэргэ саҥа мураллары түһэрдилэр. Саҥа кэрэ көстүүлээх ойуулары «Лето Якутия» аныгы искусство фестивалын иитинэн уруһуйдаатылар. Көрсүһэр сир диэн ааттаммыт муралы Тиксиигэ Ленинскэй уулусса 15 аадырыһыгар турар дьиэҕэ Нижний Тагилтан сылдьар уруһуйдьут Илья Федотов биир эркинигэр бүтүннүү оҥорон таһаарда. Бу үлэҕэ бөһүөлэк олохтоохторо күүтүүлээх, табаар тиэниилээх рейс кэлбитин уонна чугас дьоннорун көрсүһүүлэр ойууланна. Онтон Мохсоҕолооххо Казаньтан сылдьар худуоһунньук Рустам Салимгараев биэс этээстээх дьиэҕэ түһэрдэ. Субучааска сонуммут итинник, салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, күндү көрөөччүлэр бүтэһиги эҕэрдэлэргитин, оннуттан атырдьах ыйыгар номнуо сир аһа өлгөмнүк хомуйуллар кэмэ, онон хаартыскалааҥҥыт биһиэхэ ыыта олорооруҥ. Атырдьах ыйын сүрбэккис күнэ үүннэ, оптуорунньук, гороскоп, сулустарбыт тугу кэпсииллэр, сүбэлииллэр көрүөххэ, истиэххэ. Хой, бу күн элбэҕи оҥорорго күһэлиҥ, бириэмэҕин халтайга бараама. Сарсыардаттан түргэн быһаарыныы эрэйэр соруктар үөскүөхтэрин сөп. Сыалгын түргэнник ситиһэр кыаҕыҥ туһалыаҕа. Оҕус, күн үчүгэй сонуннаах, саҥа кыахтары бэлэхтиир чинчилээх. Аттыгар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон бааллар. Үпкэ-аска сыһыаннаах ыйытыктары холкутук быһаарыаҥ. Игирэлэр, эйиэхэ икки киһи олорор курдук. Биир көхтөөх олоҕу ирдиир, иккис дьиэҕэ сытыан баҕарар. Бу түгэҥҥэ орто сүнньүн туттаххына эрэ табыллыыһыгын. Араак, ханна да ыксаабакка эрэ дьыаланы оҥор, тиэтэйэ сылдьаҥҥын тустааҕы куоттарыаххын сөп. Барытыгар холкутук сыһыаннастаххына, ситиһии бэйэтэ кэлиэҕэ. Хахай, дьону кытары күрэстэһиэх санаа киириэн сөп. Кими да кытары бэккин былдьаһыма. Холку буолуу, бэйэ күүһүгэр эрэнии, бу кырдьык кыайыы буолар. Кыыс, бу күн олус бытааннык уонна курус санаа аргыстаах ааһар чинчилээх. Дьыала табыллыбат түгэнигэр хата үтүө сынньалаҥҥа төрүөт көстүөҕэ. Ыйааһын, туохха барытыгар эйэлээх өттүн көрө сатыыгын. Ол эрээри эйигин сыаналаабат, санааҕын истибэт буоллахтарына күүстээх санааҕын ылынан сөбүлээбэккин аһаҕастык этэриҥ ордук. Скорпион, бүгүн күүстээх иэйии өйгүн-санааҕын бутуйуон сөп. Тугу барытын сүрэххэр чугастык ылынаҕын, наһаа чараас буолума диэн сулустар сүбэлииллэр. Охчут, бу күннэргэ оҥоруохтаах дьыалаҕын барытын оҥорбут курдук сананыаҥ. Ол эрээри биир сүрүн соруккар өссө төгүл төхтөрүйэн эргилин. Баҕар, бүтэһик штрих уурарын хаалбыта буолаарай? Чубуку, эн тула олох оонньуутун хаамыыта уларыйыан сөп. Буола турар быһыыга-майгыга болҕомтолоох буол. Күҥҥүн былааннанан сырыттаххына, барытын ситиһэр кыах баар. Күрүлгэн, наһаа бэрээдэк олохтуурунан үлүһүйэр түгэҥҥэр эн кыайан хонтуруоллаабат быһыыҥ үөскүүр чинчилээх. Кими да тута хаайа сатаама, бэйэҥ да көҥүлү ордороҕун. Балыктар, бүгүн эн олох ыраах сылдьар, өйдөөбөт ыйытыккар эппиэт көрдүөхтэрин сөп. Бу балачча соһуччу содуллаах буолсу, бэл диэтэр интэриэһиҥ уларыйар кыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ ылсыбыт дьыалаҕа тупсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт. Бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ иккис күнэ, бүгүн Арассыыйа былааҕын күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Ол курдук сиэрбэлээх, сиэрпэлээх, өтүйэ ойуулаах уот кыһыл былааҕы солбуйан Арассыыйа үс өҥнөөх былааҕын 1991 сыллаахха атырдьах ыйын бу бүгүн сүрбэ иккис күнүгэр Москубаҕа Үрүҥ дьиэ үрдүнэн аан бастаан ыйаммыта. Бу туһунан көрүөххэ. 1991 сыл атырдьах айын 22 күнүгэр Москубаҕа үрүҥ дьиэ үрдүгэр дойду устуоруйатыгар тостуу уларытыыны киллэрбит саҥа тутулу кэрэһилиир үс өҥнөөх судаарыстыбаннай былааҕа тэлибирэччи ыйаммыта. Бу күнтэн ыла үрүҥ, халлаан күөҕэ уонна кыһыл өҥнөрдөөх былаах гиэрбэни уонна өрөгөй ырыатын кытары Арассыыйа саҥа судаарыстыбаннай бэлиэтинэн буолбута. Үс өҥнөөх былаах дириҥ силистээх мутуктаах. Ол курдук аан бастаан 1667 сыллаахха ыраахтааҕы Алексей Михайлович кэмигэр «Орел» диэн нуучча байыаннай хараабылыгар үс дьүһүннээх былаах күөрэччи ыйаммыта. Онтон Петр I ыраахтааҕы 1705 сыллаахха тохсунньу 31 күнүгэр нуучча бары устар аалларыгар маннык былаахтары ыйыыр туһунан ыйааҕы таһаарбыта. Арассыыйа судаарыстыбаннай былааҕын хас биирдии өҥө бэйэтэ туспа суолталаах. Ол курдук, маҥан, ыраас санааны, халлаан күөҕэ, чиэһинэй уонна эрэллээх буолууну, кыһыл өҥ, хорсун, эрдээх санааны, итиэннэ Аҕа дойду иһин тохтубут хааны дьүһүйэллэр. Арассыыйа оччотооҕу бэрэсидьиэнэ Борис Ельцин 1994 сыл атырдьах ыйын 20 күнүгэр таһаарбыт ыйааҕынан атырдьах ыйын 22 күнэ Арассыыйа Федерациятын судаарыстыбаннай былааҕын күнүнэн олохтоммута. Бу күнтэн ыла хас сыл ахсын Арассыыйаҕа араас таһымнаах тэрээһиннэр, патриотическай аахсыйалар ыытыллаллар. Дьэти курдук Арассыыйабыт былааҕын күнүнэн бүгүн телебашнябыт уота сандаарыччы бу Арассыыйа былааҕын уотунан киэһэ 9 чаастан сандаарыччы умайыаҕа. Ону көрүөҕүҥ, көрүөхпүт уонна дьэ кэрэхсээриҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыа этибит. WhatsApp илдьиттэргэ сонуннарга киирэр эйип буоллахха Сахабыт сирэ сайына дьэ өлгөмүн өлгөмүттэн, быйаҥыттан бэрсэр айылҕабытын бу иччитигэр Аан Алахчыҥҥа уонна кини от-мас иччилэрэ эрэкэ-дьэрэкэ оҕолорго махтал Уус Алдан Тандатыттан Варвара Иван Тордуяновтар дьэ бу курдук хаартыскалаах хаартыскаларын биһин кытары тэҥҥэ үллэстэллэр моонньоҕону толору дьэ бу моонньоҕону хомуйбут Уус Алдан Тандатыттан Варвара арааската турар быһылаах дьэ олус үчүгэй бу курдук эһиги хаартыскалардаах илдьиттэргитин биһини кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ онутун бу курдук сир аһа эһиэхэ дьэ төһө өлгөмнүк үүннэ төһө бэристэ сөп өссө биир эҕэрдэм ньургуну сиэммитин 18 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит тиллэр кытаанах доруобуйаны талан ылбыт үөрэххэр киирэн ситиһиилээхтик үчүгэйдик үөрэн сырдык ыраас буоллун эн инники олоҕуҥ диэн эйиэхэ чугас дьонуҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин, сонуннаргытын 894 279 22 62 биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр үллэстэ ыыта олорооруҥ үтүө сарсыардана. Күндү көрөөччүлэрбит күннэтэ эһи дьиэҕитигэр үтүө сонуннар кэлэ турдуннар, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһаммытын хаһан даҕаны ыһыктымыахха, онутун таһырдьа бу сарсыарда хааман иһэҥҥит билбэт даҕаны, билэр даҕаны дьоҥҥутугар мичээр бэрсэҥҥит бүгүҥҥү күҥҥэ үтүөнү эрэ түстүүргүтүгэр баҕарабыт. Билигин биир дойдулаахтарбытын көрүөххэ, дьэ эҕэрдэлэрин истиэххэ. Мамабар, папабар үчүгэй күнүнэн эҕэрдэлиибин. Эбэлээх эһэбэр доруобай буолун, кыскайын таптыыбын. Барытыгар доруобуйаны, дьолу-оргуну, натта наар олоххутугар төкүн тыга турдун. Орто Халыма улууһун олохтоохторугар эҕэрдэбин тиэрдэбин. Баҕарабын барыларыгар бары үчүгэйи, ыраас халлаан. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Телевин отумун хаҥара үөрүйэҕим суох. Ону доруобай буолуум, уонна элбэхтик үөрэниим, ки үөрэҕэ суох олоҕор ыарахаттар көрсөр диэн. Күндү Сахам сирин олохтоохторугар барыларыгар үтүө доруобуйаны, чэгиэн туругу, туох баар үчүгэйи баҕарабын, дьоллоох буоллуннар. У Людмилы Антеевны день рождения. Вот хочу поздравить ее с 39-летием. Крепкого здоровья, всего хорошего, чтобы был достаток в семье и всего, в общем, самого наилучшего, что только может быть. Ити курдук тэтиэнэхтик, чэбдик туруктаах хас биирдии үүнэр күнү биһиги үөрэ-көтө махтана көрсүөххэ уонна бэйэ-бэйэтигэр инник үтүө тыллары элбэхтэ этиэххэ, хайҕал тыллары этэ Хыдьыахха оччотугар оттон киһи кынаттанар, уонна үөрэр, көтөр, дьоллонор. Араас хайысханы барытын интириэһиргиир талааннаах дэгиттэр, дэгиттэр талааннаах биһиги үгүс ыччаттаахпыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Сергей Зверев Кыыл уола ырыаларын нуотанан быһааран чинчийэр Диана Корякинаны кытта баран көрүстэ-билистэ, көрүөххэ, сэргиэххэ. Искусство наукатын доктора Эдуард Алексеев этэн турардаах. Сергей Афанасьевич Зверев улуу убайбыт, ураты талааннаах этэ. Кини олоҕо-дьаһаҕа уус-уран айымньыта дириҥник үөрдүллүөхтээх уонна дьон сөпкө ылыныахтаах. Ол курдук ХИФУ устудьуона Диана Корякина улуу убайбыт хаалларбыт ырыаларын ноталарынан чинчийдэ. Мин буоллаҕына салайааччыбын кытта Людмила Степановна Ефимованы кытта тема талбыппыт. Темабыт буолбута Сергей Афанасьевич Зверев ырыатын үөрүүлээх күннэрим үүннүлэр диэн. Ол нотаны ол тугу ырыаны мин нота таһаарбытым. Инник же туохтарга научнай конференцияларга кыттыбытым ити темабынан. Оны билиҥҥээҥи дылы же инник Сергей Афанасьевич Зверев именно творчествотын ырыаларын инник таһаара сылдьабын. Нотаҕа диэн таһаарарым ол ырыаны истэбин. Ырыабын истэн бараммын булаҕына там фортепианоҕа подправляхпын сөп. Ол ханнык же нота диэн аны ритмын, ханнык в каком ритме там какие ритмические рисунки им барытын определяйдыаххын наада. Ол эмиэ бэйэтэ ыарырҕаттардаах, но онукайы нотаҕа таһаарабын. Бүгүҥҥү дьоруойбут ырыа оскуолатыгар иккис кылаастан орто үөрэҕи бүтэриэр диэри үөрэнэн идэлээх музыкант буолар. Кыыл уола ырыаларын тойуктааҕар чинчийэр судургу буоларын бэлиэтиир. Өссө ырыа таһынан тойугун таһаарбытым нотаҕа ыччаттарбар айхал диэн. Онно в основном биир уже диапазоҥҥа ылланар то есть ля бемольтан ырыаҕа дылы ол то есть маны кыра диапазоҥҥа барытын бэйэ ыллыыр этэ. Ол тойуга быдан ыарахан этэ миэхэ таһаарарбар, потому что ритмический рисуноктары иһин быдан элбэх этилэр. Маны үчүгэйдик өйдөммөт этэ, өр оҕус таһаарбытым. Но таһаарбытым уонна бу недавно конференцияҕа кыттыбытым. Иккис класспыттан высшая школа музыки үөрэнэ хаалаабытым. Аны оннук же ол оскуолабын бүтэрбитим. Уонна орто үөрэх ылбытым. Среднее специальное образование буолар. Вот. А то бэйэм основной инструменым гобой диэн буолар. Онтон фортепианоны оҕолор бары үөрүйэхтээх этилэр. Общая фортепиано диэн дисциплина баар этэ. Билигин Диана култуураны чинчийэр хаапыдыраҕа иккис курска үөрэнэр. Күрэстэргэр кыттар сыалтан буолбакка, өссө даҕаны дьон билэ-истэ сылдьарыгар улуу дьоммут ырыаларын ноталарынан чинчийэр чопчу сыаллаах. Николай Федоров, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан ийэлэргэ аналлаах урбаанньыт ийэ диэн бу үөрэҕирий программата буолла. Бу туһунан биһиги сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Биһигини бииргэ олун. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан бу ийэ урбаанньыт диэн ааттаах үөрэҕирии тренинэ хаҕаланна диэн этиэххэ наада. Үөрэҕирии программата буолар. Онуоха дьоттон бу айар-тутар дьоҕурдаах, талааннаах ийэлэрбит туох сыаллаах-соруктаах бу күннэргэ дьэ үөрэниэхтэрэ. Бу туһунан кэпсэтэбит. Мой бизнес киин преподавателэ Ульяна Сидорова үтүө сырдана. Сырдана. Уонна бырайыак кыттыылааҕа Наталья Лиханова. Тубу сыллата бу маннык үөрэҕирии программата буолар. Быйылгы дьылга дьэ төһө элбэх ийэ кэлэн кытта сылдьарый бэһээҥиттэн саҕаланна диэтибит. Туох сыаллаах оруктааҕай, оннуттан бу күннэр усталар кинилэр туохха үөрэниэхтэрэй, тугу баһылыахтарай, оннуттан кинилэр сыаллар оруктар туох буолуой? Сөбүдэ түһ бу үөрэҕирии бырайыага нууччалыы эттэхэ предприниматель, ол эбэтэр урбаанньыт ийэ диэн. Бу проект саҕаламмыта бу бүгүн уже иккис күнэ буолар. Ол курдук 5 күн устата бу үөрэтэр программалаах. 35 ийэ бу биһи республикабыт араас аҥаардарыттан, улуустарыттан кэлэн кытта сылдьаллар. Ол курдук быйыл бу 2025 сыллаахха бу программа улахан уларыйыыны ааста. Үөрэтэр программатынан уларыйда, организация өттүтүнэн уларыйда, тэрийээһин өттүтүнэн уонна он таһынан партнердар уларыйдылар. Оттон эттэххэ хайысхалара араас бу туохтан саҕалаан атыы эргиэн өттүттэн. Услуга түттен саҕалаан бу интернет ситиминэн араас приложениялары оҥорорго тиийэ хайысхалар бааллар. Оччотугар бу ийэлэр бэйэлэрэ бырайыктаах идеялаах, бу олоххо киллэриэн баҕарар бырайыктаах кэлэллэр уонна ол бырайыктарын хайыннара кыахтаналлар дии. Эбэтэрин олох туох даҕаны били тугу эрэ гыммыт киһи диэн токкуйдаах эмиэ кэлиэхтэрин сөп тухлубра ту бырайыга хуох эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Оттон бырайыгым хуох эмиэ кэлиэхтэрин сөп, ол гынан баран кинилэр инникитин бу бэйэлэрин олохторун урбаанньыты кытта ситимниир баҕалаахтар кэлбиттэр, онон биир сыллаахтар сайдар, инникитин бу урбаанньыт буолар. Баҕалаах ийэлэр диэн ди аха чара Натальяны кытары кэпсэтиэххэ. Наталья, аха түй күнүнэн хантан кэллиҥ? Мин хотуттан кэллим, Тикситтэн сылдьабын. Маннык конкурс буоларын үчүгэй баҕайы ийэлэргэ аналлааҕы миэхэ чугас подругам дьүөгэм сырдаппыта. Ону интириэһиргээн интириэһиргээн бараммын кыттыыны ылабын диэн уже ылыммытым, санааны ылыннан. Уонна бырайыакпын бэлэмнээн уже үлэҕэ киллэрэрдии бизнес-план оҥороммун заявка ыыппытым. Заявканы принимайдааннар, үчүгэйдик көрөннөр, кыттыыга финалга киирдим. Аны киирэн даҕаһаа бастакы күммүт буолбута. Олус интириэһинэйи, олус элбэҕи биллим. Онно хаамай үчүгэйэ диэн бэйэм курдук санаалаах, ис санаалаах урбаанньыт буолуохтарын баҕарар ийэлэри кытта билистим. Бу билсиибит мин санаабар олохпутугар, олохпут устун улаханнык көмөлөһүө дии саныыбын. Бэйэ-бэйэбитин кытта түмсэн, кэпсэтэн, уонна бары саамай үчүгэй диэн биир эргэ дьоннорбут. Биир токуйдаах биир токуй, бары оҕолорбут тохтара, дьыссаат тоох диэппэ. Наһаа үчүгэй. Ону сэргэ айар тутар туу харадьы дьыаланы хаҕалаабыт киһи диэн де. Отон бу манна эн ити дьүөгэм эппитэ диэтиҥ. Дьүөгэм этэн. Ону сайаапка кытарга төһө устук этэний, холобура ханнык ирдэбиллэр бааллар этэний? Ирдэбиллэринэн бастакы буоллаҕына туох диэн этэ. Ийэ булуохтааххын, онно буоллаҕына кыракый оҕолордоох буолуохтааххын диэн. Ону мин икки быычыкаайык уолаттардаахпын, түөттээх уонна биир хаастаах. Билин бэйэм кырачаан уолбун көрөн декретка олоробун. Ол онтукайбын бартын туһанаары, билсээри, наһаа үчүгдүк бу заявка ыытаммын бу үчүгэй баайдык кэлэн кыттыа олоробун. Аха. Ульяна, дьоттон бу урбаан эйгэтигэр үлэлии, хамныы, таһаарлаахтык үлэлии сылдьар дьону спикердэр кытары көрсүһүү, оттон күннэтэ бу дьэ араас программалаахтык кинилэри үөрэтэ такайа сылдьар буоллахха диэн. Бүгүн холобура туох программа баары, ону уопсайа хас күн бу ыытыллыаҕа? Уопсайа 5 күннээх бу проект, он ол иһигэр түөрт күнэ образовательный өттө буолар, үөрэхтээһин өттүтэ буолар, тренинг. Онно бу урбааны туох бар түттен барыттан көрөбүт. Сүрүн сылбыт бу үөрэтии түмүгэр кинилэр буоллаана проект оҥорон таһаарыахтаахтар. Проект оҥорон таһаарыахтаахтар, ону таһынан бу маны дьиҥнээхтиик туһана үөрэниэхтээхтэр. Олоххо киириэхтээх. Олоххо киирэр гына үөрэниэхтээхтэр. Уонна бу он таһынан өссө урбаанньыт бу биһи республикабыт, куораппыт урбаанньыттарыгар өссө экскурсия буолуохтаах. Он таһынан эксперттэр бааллар. Оны то сүрүн программаны мен бэйэм ыытабын. Тренер быһытына. Сөп, оннуттан ити хас биирдии ийэ бэйэтин бырайыагын көмүскээн, оттон ордук кэрэхсэбили ылбыт бырайыак муҥутуур такайылаах болан грант сүйэр кыахтанар. Бүтэһик күнүгэр, бэһис күнүгэр бизнес-проект конкурса буолар. Ол онно буоллаҕына бу саамай сатабыллаах, саамай үчүгэй проект 100 000 грант ылыан сөп. Наталья, тон ордук ханнык сонун проекттары дьэ соһуйа иһиттин, кэрэхсээтиҥ, бэҕэр холобур холобурыйын оҥостубут проекттарын бааллара болу ди, оннотон Мен буллаана бэйэм туох туризм өттүттэн интириэһиргии көрдүм. Наһаа үчүгэй именно сахабыт сирин сырдатар хайысхатын көрдөрөр хайдах үчүгэй айылҕалааҕын иин сырдатааһын туһунан ол проекттары интириэһиргии көрдүм. Кыргыттар үчүгэй баайты уже былааннаан баратын да олоххо киллэрээри бэлэмнии сылдьалларын. Онно соһуйбутум диэн үксэ барыта уже соцконтракт нөҥүө уже самозанятай ИПларын саҕалаабыт кыргыттар. Онтукайдарын өссө үчүгэйдик хабаҕалаан, хайаан улаатыннара кэлбиттэр. Мотивациялаах үчүгэй баайалар. Отен тус бэйэн холобура туох тугунан дьарыктана? Мин тус бэйэм буоллаҕына идэбинэн психологпын, оскуолаҕа үлэлиибин. Онно буллаҕына проегым диэн ити Арктикаҕа олорор тиксиигэ бары, наверное, билэргит буолуо. Туох диэн антах күөх үүнээйи тиийбэт, фрукта, овощи кэлбэт. Ити проблематын чинчийэн көрөн бараммын микрозелень олордуохпун баҕарабын. Арктика олохтоохторун сыл устата толору буоллаҕына күөх отунан, сибиэһэй отунан хааччыйыахпын баҕарабын. Отон ити толкуйуҥ отун олоххо киирэр кыахтаах. Киллэриэҕим аха. Аха. Сөп. Оннотон бу маннык программалар баар буоланнар киһи сайдар буолар буолла. Дьэ условия олохтонор буолла ийэлэргэ. Оннук. Аха, онотон түгэнин туһанан махтаныахпын онно кыргыттарга баҕаһынааҕын. Так. Тэрийээччилэргэ, көҕүтээччилэргэ бу бырайыагы наһаа үчүгэй боролуу сылдьар сабыс-саҥа проект буоллаҕа дии. Хотя бэһис сылын ыытыллар юбилейный проекттаргар баҕарыам этэ дальше маннык үчүгэйдик тахса турдун барыта. Элбэх ийэлэр, элбэх заявка киирэрин баҕарабын. Уонна кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын, саҥаны уонна билиини. Аха. Сөп, отон Ульяна, бүгүн күҥҥэ туох былаан баарый? Тугу баран көрүөхтэрэ, оннотон маннык өссө биһиги көрө олорор эдэр ийэлэрбит эмиэ баҕар кыттыахтарын баарыктар. То быйылгынан бу бүттэ. Эһиилги сылга холобур эһигини кытары хайдах билсиэхтэрин, эһиги саайкытын ханна булан көрүөхтэрин сөбүй? Бу проект сылайы буолар, ол эбэтэр быйыл бу бэһис сылын буола сылдьар. Биһиги сайтпытыгар Центр мой бизнес сайтыгар киирэннэр көрүөхтэрин, суруттарыахтарын сөп. Биһиги онно туох баар информацияны барытын таһаарабыт. Он таһынан телеграм-каналлаахпыт, онно ВКонтакте эмиэ страница бар. Онно туох бар бу образовательный программаларбыт, атын эмиэ поддержкабыт барытын таххатар. Сөп, Наталья, махтал. Эйиэхэ Наталья туох бар ситиһиилэри баҕарабын кытаат Ульяна оттон бу тэрээһин өссө сайдан, тупсан ийэлэргэ туһалыы турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сонун салгыыбын. Илиҥҥи экономическай форумҥа 20 дойдуттан тиийэннэр кыттыыны ылыахтара. Экономическай мунньах кэлэр ый онуһуттан 13-үгэр диэри Владивосток куоракка ыытыллыаҕа. Форум бастакы күнүгэр нуучча арыытыгар 5 километрдаах сарсыардааҥҥы сүүрүү буолуо. Ону таһынан 500 миэтэрэҕэ эрдиинэн харбааһыҥҥа Россия, Кытай, Иран, Узбекистан, Казахстан, Белоруссия, Сербия, Куба спортсменнара күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон саахымат турнирыгар биллэр гроссмейстердар уонна саахымат олимпиадатын кыайыылааҕа Узбекистантан Нырбек Якубоев, Россияттан Владислав Артемьев кыттыахтара. Итини сэргэ водно-моторнай конкур күрэхтэрин тэрийиэхтэрэ уонна мас-рестлинг буолара күүтүллэр. Оттук сезона саҕаланар диэри Саха сирин үрдүнэн туох баар өрөмүөн үлэтин түмүктүөхтэрэ. Билигин энергетиктэр Дьокуускайдааҕы ГРЭС-кэ сэттис нүөмэрдээх газотурбинар установкаҕа капитальнай үлэни тиһэҕэр тиэрдэ сылдьаллар. Бу ый бүтүүтэ үһүс турбинаҕа көһүөхтэрэ, ону таһынан насоснай ситимҥэ эмиэ өрөмүөннээтилэр. Бу көмөтүнэн киин куорат олохтоохторун дьиэтигэр сылаас бэриллэр, маны сэргэ дьүөрэлээн күөх төлөнү үллэрэр пууҥҥа техническэй көрүү ыытылынна. Онон оттук сезона саҕаланыар диэри туох баар үлэлэри бүтэрэн, уоту-күөһү сөптөөхтүк биэрэн саҕалыахтара. Орто анал үөрэх кыһаларыгар Ил Дархан грана олохтонно. Бу үөрэх дьылыттан саҕалаан үөрэххэ, наукаҕа, спортка, айар үлэҕэ итиэннэ общественнай үлэҕэ ситиһиилээх үөрэх тэрилтэлэрэ 5 уонна 10 мөлүйүөннээх суумалаах граны ылар буолуохтара. Уураахха Айсен Николаев илии баттаата. Бу докумуону сурулларынан орто үөрэх тэрилтэлэрин анал конкурс нөҥүө талан сэттэ анал ааты иҥэриэхтэрэ. Ол курдук бастыҥ колледж анал аат кыайыылааҕар 10 мөлүйүөн солкуобайы туттарыахтара. Быйылгы үөрэх дьылыгар граны алтынньы икки күнүгэр орто анал үөрэх күнүн иитинэн туттарыахтара. Это будет на конкурсной основе. Учреждение может получить не чаще, чем раз в 3 года. Соответственно, ротация. У нас все-таки учреждение находится в 26 улусах нашей республики. И будут лучшие поддерживаться по каждой из тех номинаций, которые я сказал. Шесть номинаций. Это может быть для выездов, для участия в конкурсах профмастерства. Например, арт-мастер, либо конкурс профессионалы. Это может быть поддержка вот, проведения конференции «Шаг в будущую профессию», исследовательских конференций. Это как раз деятельность спортивных студенческих клубов, то есть на выезды на соревнования. Это очень важно, поскольку ребята активные. Россияға эхил иккіденче хүрбеттет сылға қас күн өрөбүл уонна бырааһынньык күннэр буолалларын бигэргэттилэр. Бастатан туран, саҥа дьыллааҕы каникул ахсынньы 30 күнүттэн тохсунньу 8 күнүгэр диэри уһуоҕа, олунньуга 23-үстэн 25-кэ диэри сынньалаҥ биллэриллиэ, салгыы дьахтар күнүгэр кулун тутар 8 күнүттэн онуска диэри бырааһынньыктааҕы өрөбүллэри анаатылар. Ол кэнниттэн сэтинньи ый 2 күнэ өрөбүлгэ түбэһэринэн ол күнү муус устар 29-угар көһөрүөхтэрэ. Онон маай бырааһынньыктара сүүрбэ ахсыстан бастакыга диэри 4 күн устата буолуо. Иккис маай бырааһынньыктара тохсустан 12-скэ диэри уһуоҕа, салгыы Россия күнэ бэс ыйын 12-тигэр, сэтинньи ый өрөбүл күннэрин үһүс төрдүс чыһылаларга бигэргэттилэр. Университет лицейигэр бэҕэһээҥҥиттэн сайыҥҥы оскуола үлэтин саҕалаата, манна 5 профильга паспорт аныыр буолуохтара. Ол курдук билигин университетка тохсус, онус, 11 кылаас үөрэнээччилэригэр анаан сайыннарар барыл оҥоһуллан үлэлии турар. Манна оҕолор билиилэрин хаҥаталлар уонна экзаменнарга бэлэмнэнэллэр, сахалыы тылы дириҥник үөрэтэллэр. 5 профильга физико-техническэй, химико-технологическай, биолого-экологическай, лингвистика, математика уонна IT киирдэ. Сайаапкалары билигин даҕаны туталлар. Бу билигин буола турар летняя школа диэн, сайыҥҥы оскуола, бу манна оҕолор, бу биһиэхэ туттарсар оҕолор үөрэнэллэр. Олорто консультация аһаллар буоллаа дии. Математикаҕа, нуучча тылыгар, туохха, биологияҕа, химияҕа, информатикаҕа хэп. Онтон бу хүбэт өдүс чыһылаттан биһиэхэ үһүс потокпут саҕаланар, олорто саҥа оҕолору туттарсаллар хэп. Сотору экзаменнар буолуохтара, олонно туһалаах буолуоҕа чэпчэки туттарарга. Иккис урок буола турар нуучча тыла, ону мин наһаа сөбүлээтим, үчүгэйдик бэлэмнииллэр, учууталлар. Сарсыардааҥҥы сонуннарбыт ити курдук, ситиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Кэтэһиилээх үөрэх кэмэ чугаһаата, оскуола даҕаны үөрэнээччилэригэр, устудьуоннарга даҕаны бүгүн биһиги студиябытыгар өссө бу абитуриеннарга аналлаах устудьуон оскуолата диэн тиэмэннэн устудьуоннар кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Онтон биһиги хас биирдии үүнэр күҥҥэ бу нэдиэлэ буоллун, ый буоллун сылынан, сорохтор биэстии даҕаны сылынан инникилэрин өтөн өтө көрөннөр күннүк күннүк оҥостоннор былаанныылларын сөбүлүүллэр. Онуоха Елена Копырина бу сөптөөх былааннаныы туһунан, күнү аттарыы туһунан билигин сүбэтин көрүөххэ, ылыныахха. Үтүө күнүнэн! Былааннаммыты хайдах олоххо киллэрэбит? Хайдах былааннаан саҕалаан баран бырахпакка тиһэҕэр тиэрдэбит? Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Былааннаан баран, сурунан баран, ону оҥорбот, олоххо киллэрбэт, быраҕан кэбиһэр дьон эмиэ баар буолааччы. Ону тиийдааччылар дии хайдах бырахпакка, тохтообокко салгыы маннык былаанныыр үөрүйэҕи олоххо киллэрэбин диэн сөп. Ну, тон манна үс хардыы бар. Мин бэйэм ити үс хардыыны туһанабын. Бастатан туран киһи бу бастатан туран киһи бэйэтин баҕа санааларын, сыалларын, соруктарын учуоттаан былаан оҥостор дии сыллааҕытын, ыйдааҕытын, нэдиэлэтээҕитин, күннээҕитин сөп. Ити үөрүйэҕи холобура киллэрэр. Ол кэнниттэн бу былааннаабытын мээнэ хаалларан көйүспэт. Сурукка тиһиллэн баран бүтэн хаалбат дии. Ыл доҥор аны иккиһинэн олоххо киллэрэн барар. Бу иккис хардыыбыт. Ыл да оҥор былааннаабыты олоххо киллэрэбит. Оччоҕуна эрэ бу баҕа санаабыт, сыалбыт-сорукпут олоххо киирэр. Ити наһаа үчүгэй быраабыла, ити мин биир саамай сүрүн быраабылам, девиһим буолар. Ыл да оҥор диэн, уһаппакка, кэҥэппэккэ, сөп. Онтон аны үһүс хардыыбыт дии. Үһүс хардыыбыт бу былааннаатыбыт бастакытынан, иккиһинэн буллаҕына ыл да оҥордубут, үсүһүнэн хайаан даҕаны түмүк таһаарабыт. Сөп. Үгүс киһи ити былааннаан баран, оҥорон баран түмүк таһаарбат. Түмүк таһаарар олус суолталаах. Бу киһи бэйэтин сыаналыы үөрэнэригэр уонна биллэн турар бу баҕа санааларын, сыалларын-соруктарын диэки баран иһэр суолун эмиэ ырытан, анализтаан, сөпкө баран иһэбин дуу, сыыһа дуу, арый бытааммын дуу, түргэммин дуу, чуопсайынан итинник ырытан көрөрүгэр олус наадалаах үөрүйэх. Сөп. Холобура мин бэйэм ити күммүн былаанныбын, нэдиэлэбин, ыйбын дии. Ол ону барытын түмүктэрин таһааран иһэбин. Хора күнүм түмүгүн таһаарабын. Былааннаабытым туолла дуу, туолбата дуу, туолбатах буоллаҕына тоҕо, туох табылынна, туох табыллыбата. Онтон нэдиэлэм былаанын эмиэ таһаарабын. Оннук быһыылаахтык эмиэ туох табылынна, туох табыллыбата, тугу ситистим, тугу ситиспэтим. Онтон сиэттэрэн бу нэдиэлэтээҕи түмүктэн дии, аны ыйдааҕы түмүкпүн таһаарабын. Оччоҕуна бу маннык кыра-кыралаан түмүктэрбитин таһаарартахпытына биһиги улахан кэрчиктээх түмүктэри, холобура биир ыйдааҕы түмүгү, үс ыйдааҕы түмүгү, дьыл кэминэн түмүгү, ди сыл аҥаардаах түмүгү, биир сыллаах түмүгү таһаарарбытыгар быдан чэпчэки буолар. Барытын оттон ити кыра кэрчиктэринэн оҥорон кэбиһэр буоллахпыт дии. Сити курдук, онон эһигини эмиэ былааннаан ыл да оҥоруҥ уонна түмүккүтүн таһаарыҥ диэн сүбэлиибин. Күндү сахам дьоно, этэҥҥэ буолуҥ. Биирдэ бэриллэр олохпутун сыаналаан, хас биирдии күммүтүн үөрэ-көтө көрсөн, туһалаахтык атаарарга кыһаллыаххайын. Олох биир, ыл да оҥор. Оннук онон күнүн аайы уһаппакка, күнү-дьылы бараабакка, оҥоруоҕу оҥоруохха, толоруоҕу толоруохха диэн Бүөтүр Тобуруокап уонна хаһан диэн хоһоонунун титулларынан салайтараммыт хас биирдии күнү олохпутун сыаналыырга дьулуһуохха. Билигин биһиги студиябытыгар устудьуоннар киирдилэр. Ол курдук устудьуон оскуолата диэн тиэмэннэн кэпсэтэбит. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара Мария Захарова үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, уонна Укхан Протопопов. Здороволорум. Дьэ, эһиги бу наһаа үчүгэй хаҥа бастакы тыын бу устудьуоннуу кэлбит оҕолорго, кинилэргэ көмө-тирэх буоларга бу бэртээхэй устудьуон оскуолата диэни тэрийэн үлэлэтэ сылдьар эбиккит. Оччотугар оттон быйыл бастакы курс бу абитуриеннар буолар буоллаҕа дии. Аха, бастакы курска үктэммит оҕолору дьэ илиилэриттэн иэтэ сылдьаҥҥыт көрдөрөҕүт устудьуон олоҕун дии. Уххантан хаҕылыахха. Бу устудьуон оскуолата үһүс сылын тэриллэр. Кини уопсай туох культурно-массовай, духовно-просветительный буолар. Бу бастакы курска кэлбит устудьуоннары туохха атырдьах ыйын Үрбэккистэн отутускаллы буолар. Өр буолар эбитте. Аны күн аайы тэрээһиннэр уларыйа сылдьаллар дии. Күн аайы тэрээһиннээх. Барыта уже культурная программалаах, барыта уже утвержденный. Сүрэхтэниилэрэ буолар буоллаа дьэ оччотугар дии. Тон төһө элбэх устудьуон киирдэ, онтон бу устудьуоҥҥа холобура били уопсайга олорор, уопсайга хапсыбатах иин оҕолор диэн бааллар диэн, оттон барыларын түмэ тутар буоллаххыт диэһигэ. Оттон Мария дьэ туох эппиэтинэстээх, туохха ордук эппиэтинэстээҕин бу үлэлии сылдьаҕын? Мин буоллаҕына вожатай буолабын уонна веровочные курсы эппиэтинэстээхпин уонна проектная деятельность кэмиэ эппиэтинэстээхпин икки күҥҥэ. Уонна участникпыт быйыл 155 оҕо буолар. Уонна күн аайы күнтэн күн мероприятиялар буолаллар, лекциялар буолаллар, элбэх тэрээһиннэр. Уонна ол тэрээһиннэргэ абитуриент, первокурсник бэйэтин сайыннарар, бэйэтин арыйар уонна командаҕа үлэлииргэ үөрэнэр буолар. Бу көрөбүн, эһиги бу таҥаскыт устудьуоннар идэлээх ойуустарын аһаа таҥастарын кэтэ олороҕут, оччотугар бу эһиги активистар буолар буоллаххыт дьэ. Бэйэҕит ханныкка үөрэнэҕит, хаһыс курска үөрэнэҕит? Иккиэн Институт языков и культуры народов Северо-Востока Российской Федерации үөрэнэбит, иккис курс буолабыт. Оттон иккис эрэ курс эбиккит дии. Мин хайдар төрдүс туу, төрдүс, иин курстар, үһүс, төрдүс курстар буол диэн аабытым. Ону былырыын эһиэттэн эмиэ бастыгы эрэ курс буолаһардахха. Дьону кэлбиккитер эмиэ маннык эһигин көрсүбүттэрэ дуу? Биһиги иккиэн школа первокурсников бүтэрбиппит. Биир командаҕа баар этибит. Уонна тута бу билигин дьэ атын аны өссө устудьуоннары көрсө сылдьаҕыт дии. Оттон бу маннык ити хас да күн неделя устатын декада курдук ыытыллар эбит дии. Аны оттон күнүн бу маннык былаанныырга, аттарарга оттон элбэх команда буолан үлэлиир буолуй. Ким кимнээх дьэ көҕүлээннэр, этэннэр маны ыытыахха, ини оҥоруохха диэн этэллэри барыл олору түстүүт даҕаны былааннаабытынан бараатту. Биһи командабыт тохтарга арахсар, вожатыйдарга, оформительларга уонна МЦ диэн утохха медиа-центр. Уонна кураторбыт Максимова Александра Тимофеевна буолар. Первый заместитель председателя по студенческим инициативам. Онна командабытыгар 30 киһи бар, онна уккан эппитин курдук арахсабыт. Онна бары үлэлиибит, бары бэбит эппиэтинэс, оттон эппиэтинэстээх үлэбитинэн хайыы. Оччотугар олох карамаңнан гитта маны команда үлэтэ күүстээхтик. Ый курдук бэлэмнэннибит. Бэлэмнэннигит. Аха, бүгүн номнуо арылыта болар эбитте. Аха, хас чаастан болары, Юна стадионга болары болду, араска тәридаққа. Аха, ханна болары? Главный учебный корпуска Центр студенческих инициатив кеһә 5 частан болар. Аха, ол оннотон бастары курстар кирелер, университеттер оҕолор кире болар. Онна тохтар профсоюзный комитет ыҥырыллар. Онна председатели бос кэлэллэрде. Учебных подразделений. Учебных подразделений. Аха. Ото бу маннык тэрээһиннэр ыытыллалара туһалаах наадалаах диэн этэх. Эһи холобура былырыын хаҥа кэлэргэ тиэрдьэ ордук ханнык түһүмэҕэ күрэҕэ сэргээбиккити уонна ханныкка киһи ордук маннык бэйэтин арыйар көддөрөр эбити. Олор эһибэҕит көддөрөҥҥүт билигин бу активистигитер булаххатча. Отон күн аайы туох буолар этэ уонна биир күнү этэр кыаҕым суох. Барыта үчүгэй баҕайыта. Олох саамай умнуллубат күннэр буолбуттара. Устудьуоннуу кэлэн бараммын саамай кэрэ, саамай истиҥ иэйилээх мероприятие ааспыта. Сүрэхпитигэр олох хаалбыта. Ото укканга. Меха эми аник биир күнү хатан выделяйдааппын. Тойтерге барта барта как разом бар курдук. Олох чувство давака калбыт. Үнүр түргэнник аспыт курдук. Сөп. Билигин уопсайга олороҕут. Уопсайга олороҕут. Онотон быйылгы бу абитуриеннарга, бастыы курс устудьуоннарыгар туох диэн дьэ сүбэли этигит этей? Бастыы курс устудьуоннарыгар наһаа кыбыстыман, онно манна киирэн иһин хим бир активист ола быдан интириэһинэй араанай мероприятиялары тэрийэҕин хайыгын кытаатыҥ дьэ. Кытаатыҥ, активистан профсоюзка киириҥ. Сөп, дьэ уонна Марияннан түмүктүөххэ. Мария эми баҕанаҕын тэҥкэбит. Мин первокурсниктарга тиэхпин баҕарабын. Бэҕэтигэр эрэнин, сыалла сурукта туруорунун, бэҕэтин сүтэримэн, уонна бэҕэтигэр эрэнин итэҕэйин, уонна СУФУга киирэҥҥит ППОска киирин. Сөп, дьэ, кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар барҕа махтал буоллун. Онтон бу курдук көхтөөх ыччат аатын ыла сылдьыҥ. Онтон эһи курдук чаалхай ыччат өссө даҕаны элбии турарыгар баҕарабын сөп. Махтал. Хөп, оттон күндү көрөөччүлэрбит хас сыл ахсын араас элбэх идэлэр төрүттэнэн дулханнык сайда тураллар. Аныгы бириэмэҕэ сөп түбэһиннэрэн, социальнай ситим дьону кэпсэтэргэ, аралдьыйарга эрэ буолбакка, бу маркетинг эйгэтин сайыннарарга күүстээх эмиэ инструмент буолар. Онуоха ысымым идэтэ диэн бар, ысымымщик диэн бу туһунан билиин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Сайдыы сабыдыаланан хас биирдии компания социальнай ситимҥэ аккауннаах. Кинилэр ысымыым хайысхатыгар үлэлиир исписэлиистэр өҥөлөрүгэр наадыйаллар. Идэ реклама, пиар, аналитика уонна IT эйгэтин кытары ыкса ситимнээх. Содук кэпсэтэркэ туох баар компаниялар игин социальнай сетьтэргэ площадкаларын хааллар. Дьэ ол ону контент оҥорон киһиэхэ өйдөнөн хаалар гына оннука СММ специалистар наадалар. 3-4 сыл анараа өттүгэр туох да курс игин диэн суох этэ. Онтон билигин буоллаҕына хата арааһынай курстар, тренингнэр, мастер-класстар үлээбиттэр. Бу Дьокуускайга да булан үөрэниэххэ сөп. Эрдэ СММ исписэлииһэ соҕотох үлэлиир буоллаҕына, билигин идэ сайдан уонна киэҥник биллэн хамаандалаах үлэлиир. Ол курдук Сиреналыын дизайнердар, копирайтердар, тиэкис суруйааччылар уонна контент оҥорооччулар үлэлэһэллэр. Сирена бүгүн биһиэхэ билиитин үллэстиэҕэ уонна идэ туһунан уопсай өйдөбүлү биэриэҕэ. Холобур, биһи бу таҥас маҕаһыыныгар контент уһулар буоллахпытына, уһулуохпут иннинэ наар туох хайыбыт камерабытын бэйэбэккэлиибит, ыраас буолуохтаах, лучше бэйэбит кытта салфетканы дьэһдьибит ордук буолуо, хотон кэбиһэбит, икки өттүттэн тоҕо диэтэххэ иначе куһаҕан баа качестволаах видеону уһулааччы. Уонна наар уһулар сирбитигэр освещениетын көрөбүт. Тиийбэт буоллаҕына маннык кольцевой эбэтэр видеосвет диэн баар, маҕаһыыныга тылынааччы, онтукабытын ылабыт, бэйэбитин кытта илдьэ сылдьабыт. Тойтохно самое главное это үчүгэй ыраас камера уонна үчүгэй освещение. Дьэ онтон тутулуктаах. Уонна уһулуохпут иннинэ наар идеялаах кэлэбит. Туох баар идеябытын, хайдах уһуларбытын, хайдах турабытын, модельбытын хайдах бэлэмниибитин барытын эрдэттэн бэлэмнээн кэлэбит. Сирена тэринэн бу хайысхаҕа үлэлиир киһи бэйэтин баҕатынан, сыалынан-соругунан уонна айымньылаах үлэтинэн үгүһү ситиһэр кыахтаах. Бэйэм үлэлээн саҕалаабытым уже почти 4 сыл буолла. Үс сыл анараа өттүгэр СММ агентствоҕа кэлбитим. Эмиэ оннук как туох младший менеджер ассистент курдук саҕалаан үлэлээбитим. Бу билин эппитим курдук элбэх киһини кытта көрсүтэрбит, наар көрсүһэрбит, ол иһин дьону өйдүүр, эмпатичнай соҕус буолуохха наада. Түгэни кэппиэттиир үчүгэй түгэн реакциялаах диэххэ сөп. Олохпут сыыдамнык уларыйа турар суолунан тэҥҥэ эрэллээхтик хардыылыырга саҥа идэлэри баһылыырбыт көдьүүстээх. Эльвира Иванова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Так, 2005 сыллааҕы сайын миэхэ оттон элбэх кэтэспэтэх үрүлэх түгэннэр онно кэмнэри биэрдэ. Айыны буһа опуска аһартым, икки маттан ыла үлэ. Үлүпсүйдүк үллиибин. Мин бу сайын ото айылҕа кэрэтин, бэйэбит айылҕабыт кэрэтин ханнык да сыллааҕар биир ый устата отпускаҕа олороммун наһаа үчүгэйдик көрдүм. Холобур, дача иһигэр ити черемуха, яблоня, вишня уонна били сирень иҥин хибэккиилииллэрэ бара турар эбит уонна быйыл дөлүһүөн хибэккиитэ, шиповник хибэккиитэ эмиэ бэйэтэ роза курдук наһаа үчүгэй кырасыабай баҕайы сыт сымар бөҕө. Бу бу бар суох муннум бүөтэ буолу бэлэхтээтэ. Ол онон дьоллонон сыллабын. Уну дьон Саха сирин олохтоохтору бары оҕолонон дьоллоох буолалары баҕарабын. Билигин мин отпуска олоробун. Биһи дьиэ кэргэн Кытайга күөйдээн кэллибит. Онно билин тыбы дэриэбинэ тахсыахтаахпыт. Көмөлөһө, сир астыы, оттуу. Отпускаҕа бардым бу. Кытайга бараары сылдьабын. Онно көстүө бу үчүгэй түгэннэр диэбит курдук. Миэхэ элбэх саҥа саҕахтары бэлэхтээтэ. Үлэ да өттүнэн буоллун, сайдыы да өттүнэн буоллун, үөрэх да өттүнэн буоллун, элбэх саҥа доҕоттору көрүстүм, саҥа билсиилэр, саҥа доҕоттор. Онно биллэн турар эмиэ дьоммун кытта элбэх баа бириэмэ атаардым. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бэйэ-бэйэҕэ үтүө тыллары баҕарса, үтүө санааны үллэстэ сылдьыахха оччотугар тулабыт тупсуо, эйгэбит өссө үтүөнэн кэрэннэн эрэ туолуоҕа. Атырдьах ыйын 31 күнүгэр Саха сирин бары киинэ театрдарыгар кандидат диэн бу норуот комедията сүрэхтэнээри турар бу туһунан билигин ыалдьыппытын кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу киинэҕэ биир ураты эппиэтинэстээх, эппиэтинэстээх идэлээх бу көстүүмнэргэ стилист биһиэхэ Нинель Данилова кэлэн ыалдьыттыыр. Аха, Нинель, үтүө сарсарданан. Үтүө сарсарданан. Тон дьэ биһиги тон киинэлэри көрөбүт, тон буолуохтааҕын курдук бэлэм хартыына курдук көрөбүт. Ол эрэн бу киинэҕэ саҥа кинилэр образтарын, таҥастарын аха толору айар бу эһиги художниктар, стилистэр болар буолар. Оннуттан кинилэр гримнэрин, сэрэйдэрин харахтарын олоруутун оҥороҕут. Дьэ, аха. Дьэ бу кандидат диэн киинэҕэ хара маҥнайгыттан ылсан үлэлэстик. Аха. Хайда үлэ хайдах барданы дьэ кэпсээ бэйэҥ идэн туһунан, үлэҥ туһунан. Да. Хайдах эбит еттун. Маннык уруккаттан үлэлиигин. Ага, это мин улахан иккис проектым. Ага. В прошлом году был фильм «Почти как все». Художник тоже была художником фильма. И сейчас в этом году народная комедия, кандидат, художник по костюмам и гримам. То есть это получается, я разрабатывала образы, создавала образы всего фильма. Сөп. Отон бу бастаан киинэ хартыыналарын көрөҕүн. Аха, киинэ сценарийын көрөҕүн, онтон бу артыыстар образтарын. Создается образ уже на основании, получается, вместе с режиссером разрабатывается. То есть я должна воссоздавать всегда видение режиссера и создавать его в реальности с помощью мудборда и через костюм рассказывать о характерах героев. Ага. Сөп. Дьэрэ биһиги студиябытыгар сүрүн оруолу толорооччу Владимир Дормидонтов импровизатор хомусчут быһыытынан биһиэхэ биллэр. Владимир үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Аха. Сөпөтөн буэн иккис улахан оруолум буолар. Бастакы киинэн почти как все. Аха, иккис улахан оруолум буолар. Отон бу сырыыга даҕаны артан артыыс эрэ курдук буолбакка, бу сырыыга били генеральный продюсер диэн улахан ааты олох сүгэммин долгуйаҕай сылдьабын. Генеральный продюсер диэн ол аата киинэни таҥан таһаарарга, киинэни опсайынан тон бу көрөөччүгэ тылы тириэрдэргэ үлэ диэби курдук. Онон холобура биир бэйэм бу кыратык хойутуу истим съемкаҕа сөп. Тоҕо диэтэр бөөлүн түүн иккигэ дылы студияҕа олорон студияҕа олорон ымпыгын-чымпыгын киинэбит ымпыгын-чымпыгын оҥордубут. Ол иһин режиссербут бу Дмитрий Шадринтан миигин билэ эрдэ дьиэҕэр баран утуй сарсыарда эфиргэ тиийэҕин диэн миигин эрдэ ыыппыта уонна бэйэтэ миэхэ хойукка сарсыарда биэскэ дылы тон ымпыгын-чымпыгын киинэтин оҥорон тоҕо диэтэр бары диэн сүрдээх диэн долгуйабыт детсад диэн улахан тон саха комедиятын маннык канонун нууччалыы эттэххэ оҥорбут киинэ буолар буоллаҕа дии студия ол иһин биһиги сүрдээҕин диэн улахан эппиэтинэс ол иһин бу олох передачаҕа хойутуу сыа-сыа нэһиилэ кэллим диэби курдук. Отон комедия диэн уустук жанр буоллаҕа дии. Вот дьону күллэрэр, дьону олох үөрдэр, көтүтэр диэн уонна отон бу курдук эн биллиилээх артыыстары кытта бу манна элбэх ааттаах уоллаах артыыстар оонньоотулар. Онон киинэҕэ уһуллуу түгэниттэн дии бу киинэни төрөтөн таһаарар диэн хайдах эбитий? Тун холобура мин биир бэйэм киинэ эйгэтигэр саҥа киһи буоллаам дии. Холобура быйыл хаҥа премьера буолбута. Онтон бу иккис улахан проегым буолар буоллаҕа дии. Биир бэйэм үс киинэ уһуллубутум били агент мамба диэн эмиэ баар дии комедия. Онно били бэйэбин оонньообутум, онно били кыратык аҕай хөкүүндэ киирэн да ылбытым. Ол да гынан улахан кыайыам дии саныыбын биир бэйэм. Онтон билигин почти как все диэн киинэ бүтүн Россияны быһа оттон 135 куоракка тахсан эргийэ турар саха киинэтэ нууччалыы оттон тылбаастанан хайаан таҕыста. Онтон бу комедия диэн мин санаабар саха киһитэ комедияны сүрдээн диэн сөбүлүүр буоллаҕа дии. Онно ини комедия тахсыбатаҕа сүрдээн диэн ыраатта. Онон бу атырдьах айын отут биир күнүгэр түгэннэн туһанан өссө төгүл ыҥырабын биһиги көрөөччүлэрбитин бу норуот комедията диэн. Дьоҥҥо анаммыт комедия бу. Дьон комедията. Командаҕа туһунан эттэххэ, режиссер Дмитрий Шадрин диэтибит. Режиссербит Дмитрий Шадрин, второй режиссер Лена Жиркова, бу гримербит Нинель Данилова. Нинель Даниловалыын биһиги почти как всегда үлэлээммититтэн мин санаабар биир бэйэм, ну, ис санаабар сөп Нинель буоллаҕынан саха киинэтигэр саҥа маннык яркай образтары киллэрэргэ сүҥкэн кылаатын оҥорбут. Ол иһин бу саҥа күҥҥэ ол иһин бу саҥа күҥҥэ миэхэ бүгүн доҕор буола кэллэ. Тоҕо диэтэр бэйэтин эмиэ кылаатын бу холобура детсада саҥардааһын диэн буолар буоллаҕа дии. Холобура биһиги эдэр көлүөнэ кэлэммит детсада саҥардан биэрэн, арыый да тупсаран биэрэн, тугу эрэ киэргэтэн саҥардыы күлүмүрдүү диэн бигэ туругар эрэллээхпит. Аха, саҥа уобарастар. Саҥа уобарастар. Аха. Ото киинэҕэ уһуллуу бу процеһа дии, аха, хаамыыта төһө умсугутуулаах эбитий? Эн бэйэҥ холобура бу хомустуугун, бэйэҥ ото култуура эйгэтигэр эмиэ арыый да чугаскын эрээри бу дьиҥ хаачыстыбалаах киинэ иһигэр киирэр диэн улахан киинэ иһигэр киирэр диэн эппиэтинэс буоллаҕа дии. Биһиги буоллаан тын киинэ үлэлиир курдук тын олоон барыта көркүлүү дии курдук да. Оттон биир бэйэм киинэни буоллаҕынан киинэҕэ биирдэ киирдиҥ даҕаны ылларыҥ эбиһэ. Чиэһинэ. Ол иһин били олох түүннэри күнүстэри палаакаҕа хоно киинэ устуоххун баҕарбат буоллаххынан, эн киинэни сүрэххиттэн таптаабат, таптыаххын баҕарбат буоллаххынан кииримэ диэби курдук. Дьэ киинэҕэ киирбит киһи навсегда киирэн хаалар. Холобура төһөлөөх элбэх мин курдук били тыалга охсуллан киинэ эйгэтигэр киирбит киношниктар бааллара буолуой оннук курдук. Сөп. Онотон бэйэҥ обраһыҥ бэйэҕэр арыйда чугас солох атын кыратык Бу сырыыга сэгэтэн эттэххэ. Бу сырыыга сэгэтэн эттэххаттан Дмитрий Шадрин миэхэ анаан туспа роль суруйда. Главный герой оҕото буолабын. Пушон диэн ааттаахпын. Чуть-чать киинэҕэ аатым ааттаммата ааттаммакка сыста. Дьэ олус үчүгэй аха. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит атырдьах ыйын 31 күнүгэр кандидат диэн бу норуот комедиятын бары көрүөҕүҥ, сэргиэҕиҥ, күлүөххэ, үөрүөххэ уонна олохпутун уһатыахха. Бүгүҥҥү саҥа күн биэриибитин манан түмүктүүбүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, аныгы эфиргэ көрүөххэ диэ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ.